халкъыбызда эсинден кетмеген кюнлери джууукълашып келелле. Джыл сайын да 2 ноябрны кюнлери келселе, къартланы джюреклери ауруп, кёзлеринде джыламукълары кёрюнеди. Уллу Ата джурт къазауат бара тургъан кёчюуде джашлары урушлада джан бере, къартла бла сабийле да, анала Орта Азия бла Къазахстанны къум тюзлеринде ачдан, сууукъдан къырылып джата. Къалайгъа баргъан къыйынлыкъны сынагъанды халкъыбыз. Гюнахсыз сабийле бла къарт аммала, аккала, келинле, миллетибизни тюз эки этип джартысы деп айтыргъа боллукъду, аллай бири къырылгъанды. Джангыз бир юйдеги къалгъан болмаз, анда адамы ёлмеген. Къабырлары уа джер бла тюз болуп, билинмей къалгъандыла бусагъатда. Ансына да аллай бир къыйынлыкъланы да юсю бла ётюп келген атала бла анала бюгюнлеге дери джашагъанларына Аллахдан болсун махтаула. Бюгюн аладан анда-мында къалгъандыла. Аллах алагъа да энтда узакъ джашау, ёмюр берсин. Таллыкъ элде джашагъан Чекулланы Ильясны джашы Харшимгъа бу кюнледе 80 джылдан атлагъанды. Урунууну ветераны. Джаш адам болуп, ызыбызгъа къайтып келген заманда Таллыкъ элни къурагъанланы, аны юйлерин ишлегенлени бири болгъанды. Кёчюрюлген заманда Огъары Марада джашагъандыла. Кетген заманда Харшимге джыл да болмагъанды, 2-3 ай. Анасы Чагъарланы Аппийни къойнунда баргъанды. Анасына да джолда сууукъдан юшюмей, ачлыкъдан къырылмай, сау айны вагонда аман бла Киргизиягъа тюшгенлеринден хапар айтды Харшим. Анга тынгыларгъа уа элни апендиси Чекулланы Асхат, джууукълары, тенглери да келген элле. Бир сагъатланы ичинде эл, сау элни кёчюрген ол къыйынды. Не биргелерине джукъ алгъанлары джокъ, зат джокъ. Ол кийинип тургъанларыча, бир-эки кюннге азыкъ алсала, алалгъанласы, бир зат да алмагъанлайларына машиналагъа минип, Джёгетей аягъына дери алып келгенле. Кёчген сагъатда къайда тура эдигиз ол сагъатда? Марада, Огъары Марада алайда джашагъанбыз. Ол тар джолла, аман джоллада была ма алайдан кёчюрюп келгенле Джёгетей аягъына дери. Алайдан товарный вагонлагъа джыйып дейле. Мени андан хапарым джокъду, тюзю, кёрюм, гитчечик болуп. Ма алайдан джыйып, Азиягъа алып кетгенле. Азиягъа барып тюшген заманыбызны да хапарлы тюйюлме, но уже кесими эслей башлагъан заманымда Азияда Къыргъызиягъа тюшгенбиз биз. Къыргъызияда Тельман деп бир немис элге тюшгенбиз. Тёгерегибиз къыргъыз элле элле, а биз тюшген эл немис эл эди. Имени Тельмана деп, аллай бир элчикге. Бек къарыусуз джашагъанбыз. Къарыусузлугъубуз да не болгъанды? Онглу-онглубуз армияда болгъан, сабийле бла къартла болмаса, неме болмагъан. Ачлыкъ джетген. Джаш кёргенин унутмаз дегенлей, Харшимни гитче заманында сабан тюзледен, машакъ джыйып, чёп башладан аналары билемокъ этип, сабийчиклени булджутургъа кюрешгенди. Алай бла джан кечиндирирге кюреше, джазгъа бир чыкъсакъ деп мурат этгенди. Эсимдеди, поледен будай колосокла джыйгъаныбыз. Ма былай машакъ дейле анда. Ма былай немечикле къысып, ол чалынып кетген джерден. Аны да машоклагъа джыйып, келтирип, токга сдавать эте эдик. Ну, оруп-джыйгъан заманыбызда неме эте болур эдик, ууп, а бирге бизге берип иймей эдиле, келтирип къотартхан эте эдиле токга. Чегип ала эдиле анда. Бурджукъ неме эте болур эдиле, джаза болур эдиле, трудодень деп бар эди. Джартысы трудоденьми джаза эдиле. Ну, бир затла неме эте эдиле. Ол немис эл тюзю, председатели чууутлу эди. Бир да къаты адам эди. Ма аны бла ким, чюгюндюр ишлей эдиле, чюгюндюрден урлап алсанг ала эдинг, ансы чюгюндюр да берилмей эди. Эркин тапмай эдинг анда, урлап ала эдинг. Аны бла талай джылны турдула. Ол тёгерегибизде элледен бизни элибиз иги эди. Къыргъыз элледен узакъ иги эди бизни элибиз. Ачдан, сууукъдан, джаланнгачлыкъдан кёп адамыбыз ёлгенди. Юй иеси болмагъанла, сабийлери кёп болгъанладан ачдан кёп адам ёлген эди. Къабырларыбыз поляны тюз ортасында эди. Тюппе-тюз джерде, поляны ортасында, анда уа суу салыннган эте эди да полеге. Ол суу салыр заманда къабырлагъа суу кире эди, кире эди. Бек аны бла къыйнала эдиле, ол суу киргенине бек къыйнала эдиле. Сагъыш этсенг, ёлюгюнг джатып турады, аны юсю бла суу барады. Ну, артда былай канава кибик къазгъан эдиле тёгерегине. Ну, ма алайлай къалды полелени ортасында, ма алай къалдыла къабырларыбыз. Тюппе-тюз джерде, буруу джокъ, заты джокъ, не болдула, не къалдыла. Тышында къалгъан адамларыбызгъа, бу Азияда къалгъан адамларыбызгъа къатымда имам барып бир дуа этсин. آمين، آمين. والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر ذنوب آبائنا، أمهاتنا، إخواننا، أخواتنا، أبنائنا، بناتنا، أعمامنا، عماتنا، وجيراننا، قبائلنا، دعائنا. جميع المؤمنين والمؤمنات، والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، ما بين المشارق والمغارب، كلهم عامة أجمعين. يا رب العالمين. الفاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Джандетли болсунла ол Азияда къалгъан миллетибиз, атабыз, анабыз, кимибизни эгечи, къарнашы. Я Аллах, ол дуниялары джарыкъ болсун аланы. Биз аланы къоюп кетдик. Я Аллах, джатхан джерлери джумушакъ болсун. Бир кюнню да къалмайла ала эсибизге тюшюрюлмей. Нек тюшдю десенг, энди биз алагъа барып, къабырларыны юсюнде дуа этерибиз джокъ, затыбыз джокъ. Я Аллах, джандетде джатсынла ма ала. Амин. Миллетибизге бек уллу къыйынлыкъ джетип, джартысы Азияда къалгъанды. Меннге Азиягъа, Къыргъызияда сау 14 джылны джашагъанма. Аны бла школну, джети классны анда бошадым. Джети классны бошап, 58-чи джыл бу кёчгюнчю болду, неме болду, биз 58-чи джыл къайтып келдик. Тыш джуртлада джашагъан, кёчюуде ишни сюйген, уруннган халкъыбыз атын махтау бла айтдырып тургъанды. Алай а туугъан джурт багъалыды. Анда джамагъат джыйылып, Хрущёвха барып, андан тилеп, ызыбызгъа кёчюрсюнле деген акъылны тутхандыла. Экинчи делегацияны арасында ол заманлада 80 джыл болгъан урунууну ветераны, алчы къойчу Харшимни анасы Чагъарланы Аппийни атасыны къардашы Ибрагим да болгъан. Суратлада сиз кёрюрченсиз аны, къарт делегацияны арасында олтуруп турады. Туугъан джуртубузгъа келебиз деп къууанып келгенликге, 14 джылны ичине Огъары Марада чачылмай къалгъан юй да къалгъан болмаз. Аны себепли бери тёбен тюзлеге, Къобан районнга тюшгендиле. Таллыкъ эл ол заманлада хуторчукъ, тёрт-беш юйчюк болгъанды. Харшим кеси айтханнга кёре, бери келгенликге мында да кирирге юй болмай, быланы барысын да ат фермагъа келген юйдегилени джыйгъандыла. Таллыкъ ол заманда джангы къурала эди. Ол биринчи келгенле, 57-чи джыл келгенле, тюшген элле былайда бир 9-10 юй. Ансы степ эди. Къамиш. Къамиш къулакъ. Къамиш. Биз бери келип тюшдюк, Сарайгъа тюшдюк. Конный фермагъа. Конный фермагъа. Узун ферма, бирер неме, бёлме-бёлме, бир 50 юйдеги чакълы бир бауда тургъанбыз. Аны бла хар кимге делянкала бердиле да, бачхала. Ол бауда тургъаныбыз бла келип кесибиз саман этип, Азияда юреннген эдик да саманнга. Саман этип, къачха дери бирер мекям ышан этдик. И аны бла, шукур Аллахха, Аллахны болушлугъу бла къачда, уже кеч, къачда бирерибиз бирер мекямгъа кирдик. Джууукъ тенг бир-бирин тапдыла. Бир-бирине билек болуп, тынч джашап башладыла. Бачхаларыбызгъа ол сагъатда къуру нартюх салына эди. Гардош да салынмай эди. Къуру нартюх эди. Ол нартюх неме бла бизни эл кеси да не ара, биз бир Учкуланнга къарадыкъ, бир немеге къарадыкъ, Малокарачайгъа. Аты да джокъ эди. Таллыкъ болмаса. Таллыкъ къайдан аталгъанды? Таллыкъ, ма, суучукъ бар эди. Тамлычок. Ма андан башланнганды. Ансы Таллыкъ сууу бу тюйюдю, бу Тамлычокду. Таллыкъ сууу аныракъдады. Шукур Аллахха, аны бла къол кючюбюз бла, къол къыйыныбыз бла ма бюгюннге дери джетип барабыз. Миллетибиз малчылыкъ бла кюрешгени себепли совхоз къуралып, хар ким да ийнек, къой джарашдырып кюрешгендиле. Харшим да хар неге да къолу уста болгъан джаш совхозда тракторда, машинада, малчы да, сабанчы да болуп ишлегенди. Таллыкъ совхоз алчыланы тизгинине чыгъып, урунуну Къызыл Байрагъы да эмда кёп алчы ишчиле махтаугъа, сыйгъа тыйыншлы болгъандыла. Харшим 1967 джыл Лепшокъланы Зухра бла юйдеги къурап, тёрт сабийни асырап, юч къыз бла бир джашны джашауну уллу джолуна салгъандыла. Зухра кеси джашаудан кетгенди, джандетли болсун. Бюгюн Харшим туудукълары бла бирге джашы Тимур бла джашайды. Ёсюп келген тёлюге бюгюнлюк джашауда тынчлыкъ, рахатлыкъ излейле къартла. Артыкъ да бек туудугъу Алибекге. Къыйын болса да джашау, ну, неме этерге кюрешебиз. Кеси кесибизни тутабыз. Бир-бирибизге билек болабыз. Я Аллах, биз сынагъанны бир миллет да сынамасын. Но бюгюнлюкде, шукур Аллахха, аман джашамайбыз. Ашар-ичерибиз бар. Я Аллах, миллетибизге тынчлыкъ берсин, джашау берсин. Я Аллах, ма бу ёсюп келген тёлюге дуния тынчлыкъ, дуния джарыкълыкъ буюрсун. Ачлыкъны кёрмей, джалангачлыкъны кёрмей джашар насып Аллах берсин ма бу сабийлеге. Амин Аллах, амин Аллах. Биз кёргенни бу ёсюп келген тёлю кёрмесин. Амин. Джашаулары джарыкъ болсун. Амин. Джашаулары зауукъ болсун. Къуру да кюлюп, ойнап турур насып Аллах берсин булагъа. Амин Аллах. Аллах кечире сюйгенча Аллах этсин буланы. Нелери да барды. Окъугъан да этелле. Кечире сюйгенча этсин буланы Аллаху Тагъала. Аны айтыргъа, игилик берсин, насып берсин. Муратларына джетип джашасынла, я Аллах. Къартланы айтхан хапарларына тынгылап, эгечден туугъан Гочияланы Салих Исмайылны джашы алагъа уллу саулукъ-эсенлик, узакъ ёмюр, джашау тиледи. Да, дуниядан талай къартыбыз да кетген, но Аллах къартсыз этмез. Къарт болгъан юйде берекет уллу болад, кёп болад, эркин болад. Къартларыбыз да эркин болсун, джаш тёлюге да Аллах мындан ары ала сынагъанны сынатмайын, джашар насыпны барыбызгъа Аллах буюрсун. Мындан ары къуру да игилик, ашхылыкъ кёрюп, миллетибиз къууанып джашаргъа барыбызгъа Аллах буюрсун. Амин, Аллах, амин. Къаллай бир заман, ненча джылла ётдюле, халкъыбыз ызына, туугъан джуртуна къайтып келгенле. Алай а джюрек джарала сау болуп къалмайдыла. Эсден кетмезлик кюнле энтда къайтып кёз туурабызгъа келедиле. Джашауну джоругъу алай болур, кёп къартла ачы кюнлени, тарихни биргелерине алып, керти дуниягъа кетгенди. Джандетли болсунла. Сауларыбызгъа да, ёсюп келген тёлюлеге да саулукъ, эсенлик, тынчлыкъ, рахатлыкъ келсин деп, уллу Аллахдан тилейбиз.